Good morning, viewers. Aji phojur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu le Arunachal Pradesh laga West Kameng laga jaga te hoile major ILP laga, mane Inner Line Permit laga forgery scam te hoile government employee ekjon arrest hoise koina janabole pai ase. Yate hoile report laga hisab te 1300 para bi bishi duplicate permits khan tu hoile government employee juntu Tezpur ekta ase, tate phine pa trace kuribole parise koina jankari paise. Yate West Kameng police khan pra tu hoile ekta dangor ILP laga fake racket tu hoile chulai thaka tu etu dhuribole parise koina koa ase. Tahan routine checking ekta tu Bhalukpong gate tate phine hoile 4 June laga din te kuri thaka homoi te forge kuri kena thaka, mane enika duplicate ILPs laga hoile etu tu fake signature tu Tawang circle officer logote pra paise koina koa ase. Etu hoile koa nishina juntu Tawang circle officer ase, tai laga duplicate signature kuri kena etu khan ILPs khan tu hoile banai na thakise koina jankari pai ase. Official pra confirmation kura piche te etu mamla opor te hoile cheating kura laga aru forgery kura laga case opor te case darj hoise koina jankari pai ase. Investigation kuri thaka piche te yate hoile Tezpur city laga juntu hoile jaga te raid kurise koina koa ase. Aru etu raid kuri thaka homoi te hoile ekta manu kun laga naam Ashish Ghosh, kuntu 30 sal laga, kuntu hoile information assistant DDMA Sonitpur district Assam te hoile government employee ekjon thakise, etu ke hoile arrest kuri lise koina janibo pai ase. Etu accused kun laga naam Ashish Ghosh ase. Etu hoile computer expert ekta ase koina janibo pai ase. Aru tai pra 1300 plus duplicate ILPs khan tu hoile olop moina te hoile etu tai pra banaise koina koa ase. Aru etu tu online aru offline methods pra tai pra banaise koina bi khobor pai ase. Tai pra hoile enika nijor banai thaka seals khan aru signatures khan tu hoile EAC Bhalukpong aru Tawang laga circle officers khan laga hoile etu khan di kena etu 1300 plus duplicate ILPs khan tu hoile banai kena manu khan ke enika bikri kuri thakise koina jankari pai ase. Tai laga hath pra tu hoile ekta laptop, charta hard disk, 10ta pen drives, ekta mobile, nouta ATM card, charta checkbooks, bank passbooks khan aru rupees 13,000 nishina cash poisa khan bi paise koina janabole pai ase. Etu accused ke tu hoile 5th June laga din te police khan pra remand te luise aru etu mamla opor te hoile tai aru bi kun kun taila sathi khan ase ena kura laga etu khan laga opor te jankari lobole nimite etia West Kameng police khan pra tu investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra tu hoile ja kali laga din te multi storied building tu inaugurate kurise koina koa ase. Aru etu hoile Nagaland State Emporium Complex Kohima, kuntu Nagaland Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited laga bhitor pra hoile kurise koina khobor pai ase. Etu notun facility tu hoile old NST station laga juntu hoile opposite te hobole ase koina khobor pai ase. Etu event te kotha kuri thaka homoi te Chief Minister Neiphiu Rio pra tu hoile juntu etu bishi puila laga ekta jaruri thaka laga aru requirement thaka laga state nimite hoile etu inaugurate kuribole thaka homoi te tai bishi khushi ase koina bi koise. Aru etu opor te hoile NHHDCL tu ekta chutu corporation ase. Aru tahan pra eneka kam kura tu hoile etu tu bishi important aru bishi significant aru bishi eneka khushi pa la kotha ase koina bi tai pra koise. Peren district laga civil societies khan pra tu hoile media briefing logote June 6 mane ja kali laga din te hoile Dimapur te Pimla murder case laga opor te kotha kurise. Civil society khan pra koise ki government khan pra tu hoile demand juntu tahan pra kurina thakise, etu demand ke hoile respond nakuri kena, mane etu demand laga opor te failed hoi kena hoile organization khan pra etu decide kurise ki tahan pra tahan laga juntu dharna laga nohoile bi tahan laga agitation laga tu hoile second phase tu tahan pra indefinite shutdown tu hoile Peren district te June 10 laga din pra shuru kuribo koina bi koa ase. Yate school institutes khan, paramilitary khan aru medical khan tu hoile etu indefinite shutdown te eku bi dikdar nahobo, etu tu hoile chuli thakibo koina bi etu hoile civil society Peren district khan pra tu hoile khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. District administration, Zunheboto town gaonburas aru local police personnel khan pra tu hoile Zunheboto town te tahan laga juntu joint team ase, Etu khan pra tu mili kena ILP mane Inner Line Permit laga verification drive tu hoile June 4 laga din te kurise koina jankari pai ase. Etu drive tu hoile Sukhalu Chishi, kun tu hoile SDO Civil Zunheboto ase, tai pra lead kurise, aru Sonyechu Sangtam, jun tu hoile EAC Zunheboto ase, tahan pra lead kurise koina khobor pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.